Tengo sueño, tengo mucho sueño, no dormí en toda la noche, mucha fiesta, mucha insomnio. Bueno, voy a hacer algo nuevo en el canal, una especie de inbox, creo que se llama inbox. Hoy nos vamos a meter en el mundo de la realidad virtual, señores y señoras. Sí, bueno, ponme acá, por favor, acá, necesito bien. Ya tenemos esto para probarlo después. La caja. ¿Qué hay acá adentro? Oh, qué lindo casquito, no sé si ven, pueden ver ahí. ¿Sí? Bueno, acá trae, creo que esto es un papel especial para limpiar los vidrios, y estos son las cosas que van, digamos, para usar como tipo casco. Lo voy a abrir para ponérselo en la cabeza. ¿Sí? Vamos a usar esto para limpiar, una especie de lupa que tiene, que justamente hace con estos botones, se va para arriba, o sea, para aumentar el zoom o no, así. Con esto va de nuevo para acá, limpiamos por dentro, limpio por dentro. Bien, ahora procedemos a... Mientras tanto, les comento a todos que tengo mucho sueño, por eso estoy hablando así medio dormido. No sé cómo va esto. El casco de realidad virtual, para el que no conoce mucho, es sencillamente, para decirlo de alguna manera, un aparato que sirve para ver videos o juegos con como si estuvieras ahí adentro, ¿no? Entonces, esa es la característica especial que tienen los cascos de realidad virtual, que los juegos te sentís el protagonista en primera persona, digamos. Entonces, lo estoy poniendo mal, creo. Sí, lo estoy poniendo mal. Faltan 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 segundo. Esto queda así, como un casco. ¿Sí? Entonces, yo ahora voy a poner, ya lo limpié. Voy a probar, bueno, ustedes no van a ver el juego. Sí, la característica, como estaba diciendo, es que uno con esto puede ser protagonista del videojuego o el video, porque también se pueden ver videos, y es como si estuvieras ahí. O sea, la idea de esto es que poder vivir una realidad virtual, ¿no? Por eso se llama realidad virtual. Entonces es como que vos te sentís parte de ese momento, aunque no estés presente, vos te sentís el protagonista. Lo ves todo como en primera persona, tanto los videos como los juegos. Lo estuve probando y la verdad, muy bueno, es muy bueno. Ustedes no van a ver el juego, yo voy a poner alguno para probar. Ustedes ponen el iPhone, lo que sí tienen que tener un celular con giroscopio. Si no tienen giroscopio no sirve, porque el giroscopio lo que hace es justamente darle la posibilidad que se mueva y gire. Voy a poner uno, hay varios. ¿Cuál puede ser más entretenido ahora? Podría ser... Tengo uno de zombies, o uno de montaña rusa. La montaña rusa, creo que voy a poner el de zombies. Entonces ponen la pantalla, no sé si se ve acá, mirando para la pantalla, mirando para las lupas, digamos, y se ponen el casco. Bueno, en este momento lo que me está diciendo, a ver, me voy a parar, me está diciendo que ponga acá el juego con un puntito
con la cabeza Start. Y ahora yo les digo, a ver. Bueno, tengo una pistola. Salí con el pau. Ahí viene un zombie, toma. Ahí está, otro. Este es mi lindo juguete nuevo. Estoy re feliz de poder tenerlo. Y bueno, también quiero decir dos cosas importantes. ¿Se ve bien? Perfecto. ¿Sí? Quiero decir dos cosas importantes. En principio, mi primo se puso un local acá en Argentina, está en Palermo, vende cascos de realidad virtual. Aparte, vos vas y él te informa, te dicen en qué función le podés dar, te explican bien y tienen la verdad que precios muy buenos. Y pueden pasarse por la página de Facebook, se llama Syncro con Y, Syncro. La verdad que el local es buenísimo. Y también otro anuncio más, y me voy a ir a dormir ya. Quiero que pasen por un canal de un amigo mío muy especial, que abrió su canal hace muy poco y para apoyarlo tienen que ir y suscribirse, saben que es gratis, loco. Ustedes me siguen, sean pocos o muchos, me siguen ya hace como 3, 4 años que estamos con esto, y digo estamos porque somos todos juntos los que lo hacemos, así que por favor ustedes saben que esto se hace de a poco y que es gratis, loco. Uno va, se suscribe y ya está, seguía. Vayan al canal de mi amigo Esteban Rao, lo voy a dejar por acá. Esteban Rao, es así, Esteban R-A-O, Rao. Pásense, muy buen canal, hace un montón de cosas, igual está empezando, así que va a ir subiendo videos de a poco, realmente es bueno, tiene la chispa para ser youtuber, así que pásense por ese canal que realmente está muy bueno. Y bueno, acá les dejo el canal y... de paso también decirles como siempre que compartan mis videos, que le den me gusta, que se suscriban al canal, saben que le pueden dar me gusta acá abajo, le pueden poner suscribir acá abajo, desaparece, le pueden dar suscribir acá abajo. Feliz año nuevo, feliz Navidad atrasada, nos estamos viendo para el 2017.